мүнүүтэ 39, ону тэннээн көрүөхпүт да бу түһүмэҕи. Былаах көтөҕүлүннэ, аттар бардылар, бастакылаан таҕыста Биһилэх. Биһилэх бастакы, иккиһинэн Бойко, үсүһүнэн Амира. Линкин Ларк кыратык старкаты олорон хаалла. Бастаан тахсар Биһилэх. Биһилэх кини кэнниттэн Бойко, үсүһүнэн Амира. Уонна Линкин Ларк төрдүс. Бу биллэн туран киниэхэ бастакы старта, онон стартка кыратык олорон хаалла. Туорайга киирии уһун көнө бүтүүтүгэр биһилэх маты көрдөххө лаппа хаппаастаахтык баран иһэр. Бойко киш оннаттан экономичнай оҕустук кыратык бүтүрүйэн аллаты Амира үһүс. Линкин Ларк төрдүс. Туорайга кииригэ туох таларыы буолбат аттар бииртэн баран иһэллэр. Биһилэх маты көрдөххө өссө даҕаны кыра хаппаастаах курдук. Уоннаттан Һырдыга улахан, иккиһинэн Бойко, Амира үһүс, уонна Линкин Ларк да кыратык чугаһыах курдук гынар. Гынан баран дьэ бу дистанциябыт биллэн турар кылгас, манна бу маннык атырыы уже улахан диэн буолар. Окта Линкин Ларк туораата, халыс гынан хаалла. Бастаан иһэр Биһилэх көрөн кэбиһин. Дьэ бу сезоҥҥа иккис кыайыытын ситиһээри иһэр. Ааспыт нэдиэлэҕэ бастаан буоллаҕына, бу нэдиэлэҕэ Билах! Красавчик! кэлэн Билах! Молодец! Сылайахтаабыт! О, молодец! Илах иккиһинэн Бойко, онно үһүс Амира. Эй, Березовская кэлэр түргэнник!